toujours servi de ma plume pour lutter contre les crimes qui dépriment les humains, et je n'ai jamais laissé une flamme enflammée à sa fin. Ma plume, c'est mon arme de guerre, c'est elle qui me permet d'apaiser les âmes en pleurs, c'est elle qui me permet de m'exprimer sans relâche et de condamner les dévastations commises par des lâches qui se cachent dans les ténèbres, se croyant impunis dans la pénombre. Les injustices n'auront de sens qu'à mon absence, sinon tant que je continuerai à exister, je ne laisserai aucune tuerie perpétrée au point de transformer les pays en un univers de souffrance, un univers sans aucune graine de clémence, un univers où tout le monde vivrait dans la démence. Non, je n'accepte pas que cela arrive, et cela n'arrivera jamais tant que je continuerai à vivre. L'encre de ma plume est sacrée, je l'ai héritée de mes prédécesseurs, ceux-là qui ont accepté de mourir pour notre cause, ceux-là qui ont préféré la mort qu'au déshonneur, ceux-là qui ne faisaient pas la moindre pause, en marchant et passant toutes leurs existences dans le désert, en combattant, en perdant et en gagnant certaines batailles, à cause de leur détermination sans faille. Ô peuple du monde, ma célébrité dépend de ma plume. Tant que je continuerai à lutter contre ces immenses crimes, le peuple m'accordera de l'importance et parlera un jour de moi dans la presse, dans les bureaux et dans les rues. Outre dans des écoles, j'aurai une renommée brillante et universelle. Mes vers seront éternels, ma vie sera belle. Je commencerai à vivre à la belle étoile pendant que les peuples me réclament sur la toile pour médiatiser dans leur continent. Je porte l'Afrique en mon cœur, je la porterai toujours dans mon âme. Je porte le berceau de l'humanité dans mon cœur et ma flamme à son égard est indéniable. Je porte mon Afrique dans mon cœur, je me battrai toujours pour assurer sa sécurité. Je ferai en sorte qu'elle soit la contrée de qu'un d'âmes perdues. L'Afrique, la terre des anciens et puissants empires, l'Afrique des pertinentes et ineffables histoires. Je ne saurais rejoindre le royaume désorienté sans montrer à travers mes vers que l'Afrique en est et restera la terre de mes ancêtres. Laissez-moi rêver d'une Afrique constante, donnez-moi l'aubaine de contempler une Afrique ô œcuménique. Croyez-moi la résistance de part, vos merveilles paroles sacrées pour qu'en outre face en une armée de jaguars. Je tiens haut et fort l'épée de mon ancêtre, l'épée des victoires antiques, l'épée de l'espoir et de la renaissance, l'épée de la liberté pour trancher la tête, ne serait-ce qu'un simple moustique qui essaierait de me déséquilibrer durant mon combat pour l'extrême indépendance de toute l'Afrique noire. L'Afrique noire, l'Afrique noire, l'Afrique noire, l'Afrique noire, l'Afrique noire. Du jour au lendemain, des âmes sont meurtries, envahies par le mépris. Du jour au lendemain, l'espoir de trouver la constance devient superflu, au point de marginaliser la bienveillance. Des innocents sont diaboliquement abattus. Des enfants à venir du pays sont méchamment privés de leur droit de vivre par des scélérates enivrés, propageant le désastre entre la postérité et versant le sang des innocents sur notre terre fertile. Je ne suis pas d'accord que les ethnies d'un même pays puissent réagir ainsi. Je désapprouve, ce sont des rebelles, des assoiffés de sang qui essaient de semer une guerre éternelle, une mésentente plurielle entre les fils de la nation. Chers compatriotes, il faut qu'on trouve les auteurs de ces crimes odieux et faisons en sorte que le sort des assassins soit un véritable cauchemar. Mettons fin à cette histoire. Faisons en sorte que cette pluie de sang cesse. Prenons soin de la terre, de nos ancêtres. Les yeux sont rivés sur nous, voyant que notre Mali est un pays en guerre. Alors ceux qui détestent cette monstrueuse appellation, qu'ils se lèvent pour montrer au peuple du monde que le Mali était et restera une nation de paix, un paradis de fraternité et de vivre ensemble, une communauté, compassion, un refuge pour les démunis.
Profite de la constance de la nuit pour mettre sur papier mes souffrances et mes ennuis. Je sens souvent que ma plume ne résiste plus, mais je fixe et dresse mes buts. Tant déterminé à l'accoutumer d'une manière sublime, puisque ma vie ne dépend que de ses ambitions superflues, à l'absence desquelles mon existence reste inouïe. Alors que ces aspirations sont celles qui ne me fuient aucunement pas, qu'ils me suivent dans les doux et les pires moments de ma vie. Je souhaite réussir, dans ce cas, je suis prêt à souffrir, oui souffrir pour un jour, éclairer le paysage avec des sourires, originel, plein d'entrain et de plaisir. Je veux demeurer au service des humains, pour un jour rentrer dans l'histoire. Je ne veux pas prématurément mourir, sans que des peuples écartés puissent célébrer ma victoire, sans que de grandes écoles des quatre coins du monde ne puissent étudier mon histoire. J'irai embrasser ma gloire aux cieux, je boirai dans les lacs savoureux, je deviendrai immortel.